strophe liminaire, ballade à notre langue, pour te chanter, ô muse des bois francs, avec la foi des naïves images, je cueillerai dans le geste des francs, le feuillet d'or où les poètes mages, la plus belle apporte leur hommage. Une bergère au front miraculeux, retrouver la grâce souveraine, dans un jardin de la vieille Lorraine, et son martyr a crié vers les cieux, langue française, entre toutes soirées. Comme jadis une vierge au cœur franc, tu vois, ô muse, en France, grand dommage, et tu sens battre une guerre en son flanc. Anéanti dans l'affreux et si mage, ces bois n'ont plus ni parfum ni ramage, donne soutien aux armes de ses preux, afin qu'un jour la rage souterraine n'atteigne pas la ville riveraine, et laisse en paix dire aux peuples heureux, langue française, entre toutes soirées. Réveille-nous de nos rêves souffrants, nés dans les deuils qui frappent les fermages, ils survivront, mes fils que tu nous prends, comme un reflet de l'étoile des mages, leur souvenir jaillira des chômages, avec l'éclat du verbe généreux, qui donne au monde une beauté sereine, en répandant sur la sanglante arène l'adieu touchant des soldats glorieux. Langue française, entre toutes soirées. Gloire à toi, muse, au fond des bois ombreux, comme un feuillage issu de fortes graines, que rien ne brise et que rien ne refrène. Monte toujours ton chant victorieux, langue française, entre toutes soirées. Le ruisseau. Ce n'était qu'un ruisseau paisible et sans orgueil, une source muette en fit naître les ondes, sans livrer le secret de ses fraîcheurs profondes au bois mystérieux qui lui donnait accueil. D'où venait-il? L'azur, seul, savait son histoire. À travers le fouillis des galets trébuchants, l'humble ruisseau coulait pour féconder les champs, sans se parer des bruits qui proclament la gloire. Les saints du paradis l'avaient abandonné, au sort des mortes eaux qu'un venin désanime, et son corps sinueux demeurait anonyme, comme un héros obscur à l'oubli destiné. Mais, quand même, il voulut donner à sa patrie un peu plus que son âme en un suprême effort, et sapant une brèche à travers le bois mort, fit tourner en tombant l'aube d'une scierie. Il dévala par bond au-delà du seuil noir, et franchit en courant le déversoir rapide, afin d'aller porter son breuvage sapide aux troupeaux altérés qui meuglaient dans le soir. Il cacha dans le sol un peu de sa richesse, et, goutte à goutte, mit sa vertu dans les puits, afin que le semeur écrasé devant lui pût tromper la fatigue en buvant la caresse. Il se précipita sur le val enflammé, et jeta son écume au fort de l'incendie, pour qu'un enfant n'eût pas le geste qui mendie et l'accent douloureux d'un regard affamé. Poursuivant son chemin dans l'aride platière, où le sable et la roche étouffaient les ferments, il posa son limon sur les affleurements pour réveiller la vie au sein de la matière. Ayant rempli sa tâche et fini son parcours, il disparut au confluent d'une rivière. Mais c'est elle qui prit l'allure haute et fière pour lui voler le prix de son œuvre d'amour. Le lac.
Simple goutte d'azur tombée au sein des fleurs, le lac arrondissait l'orbe de son rivage, autour du frétaillis de son bosquet sauvage, où venaient pérorer tous les oiseaux hâbleurs. Le granit se perdait sous les roses rustiques, une zone viride et vive de bleuets marquait le rendez-vous où la flore affluait pour chanter en parfum ses sublimes cantiques. Véronèse aurait peint dans ses fonds lumineux le vert ensoleillé qui dominait la plaine. Ziaz eût reconnu la claire Marjolaine dans la montée abrupte au talus floconneux. C'est là que se vidaient aux heures libertaires l'école du village, oublieuse des lois. L'écho s'embellissait de francs rires gaulois au scandale émouvant des voix autoritaires. Les eaux, profondément, recelaient la vigueur des corps souffles sains nageant en contrebande, épuisant en baignade une grâce épris-bande de gaieté pour tromper d'imminentes rigueurs. Des lutins habitaient les cavernes lacustres, attentifs à punir les grèves des colliers. Ils nouaient, tordaient en humides colliers les maigres oripeaux des bruyants petits rustres. Ah, les bons lacs. Il aimait trop les deux enfants. Pour tuer leur sourire, et jamais ces naïades n'avaient, sous le filet des larges embuscades, fermé de petits yeux dans les joncs étouffants. Les rêves du jeune âge, les songes de fées, voyaient entre deux eaux les ondines s'enfuir, les lutins s'effacer, les follets enfouir dans les antres tout noirs leurs macabres trophées. Pauvre lac aujourd'hui dépouillé d'horizon, comme les cœurs flétris tu demeures sans joie. Ta grève de rochers tristement se déploie autour d'une eau stagnante où grouillent des poisons. La ville a mis sur toi la lourdeur d'un chuet, où tes oiseaux parlaient la langue du vrai Dieu, et la mode a chassé dans un poignant Dieu, et des servants ailés de ton doux sanctuaire. La vieille église, au sommet le plus haut, elle est dans la clarté. Son clocher monte droit vers le ciel qui l'attire, symbole de l'amour et de la foi martyre. La croix se tient debout devant l'éternité. La campagne voulut élever sa prière avec l'ascension des neumes du plein champ et dressant sur les murs l'humble pierre des champs pour témoigner à Dieu la croyance ouvrière. La nef est embrumée et l'odeur se répand des vœux que tout le jour laissent monter les cierges, pieusement brûlés par les sereines vierges, dont le cantique pur ennoblit le serpent. Dans les bancs noirs, rangés en scrupuleuses lignes, l'usure du prie-Dieu parle de piété, plus que les paroissiens aux feuillettes achetées, où sont les oraisons que l'image souligne. La table sainte creuse aux endroits où les vieux sont venus en pleurant prendre le viatique, pour tromper leur faiblesse en un repas mystique et gravir sans terreur la route des adieux. Et les surplis français cachant la soutanelle portent le souvenir des générations qui font la force et la grandeur des nations en conservant la foi des choses éternelles. Le vieux curé n'est plus, qui pour les miséreux saintement dépouillait les jeunes de sa table, en songeant qu'un enfant naquit dans une étable pour que les dénûments fussent moins rigoureux. Le temple survivra dans sa vieillesse auguste à tout ce que la mort atteindra de sa main, car dans l'âme, la foi n'a pas de lendemain et marque de son sceau l'éternité du juste.
la ceinture fléchée. Au bruit du vieux rouet, Jeanne rêvait d'amour. Elle rêvait seulette et pleurait dans son âme. Jeannot avait juré de la prendre pour femme, mais l'ingrat s'enfuyait loin d'elle tout le jour. Or, Jeannette pleurait d'attendre dans le rêve, afin de s'attacher un trouvalage ami, tandis que au hameau chacun fut endormi, et pria à la Madone en sa peine griève. Oh mère, donnez-moi quelques gages inconnus, qui rappellent à mon jonc ces troublantes promesses. Je vous ferai chanter une ou deux grandes messes, si demain l'infidèle est enfin revenu. Alors, une auréole épandit dans la chambre, une ardente lumière, et Jeannette trouva, sur le métier muet qu'une larme entrava, tous les trésors du bleu, du carmin et de l'ambre. Le soleil lui donna son prisme fulgurant, les frais pigments du sol remplirent leur palette, puis une bonne fée apporta la cueillette des chères fleurs des bois qu'elle prit en courant. La Vierge offrit son voile au tissu de nuages, et l'agneau du bon Dieu sa légère toison, et Tomise évida son fil en floraison, pendant que des vapeurs y pendaient un mirage. Le roi de lui-même entonna son ronron, le métier bourdonna, comme aux heures anciennes, le chant obscur et doux des voix laurentiennes, et la fine poussière hérisa les torrents. Les chevaux s'anima, précipita la roue, brûla les doigts de Jeanne et poussa le fuseau, et le fil, bigarrant les mailles du réseau, sema les contours purs dans l'ordonnance floue. La mèche s'allongea comme un flot des couleurs, et les pleurs de Jeannette, en perles de rosée, firent des ronds vermeils sur la laine croisée, gemmes opalescents qui buvaient les douleurs. Pour consoler une âme, ô lys empanaché, tu fis naître un chef-d'œuvre inimitable ailleurs, car le rêve et l'amour furent les émailleurs qui mirent à leur feu la ceinture fléchée. La trame éblouissante illumina la nuit, et Jeannot, tout ému de la lueur étrange, vit dans l'apothéose une flamme de frange, nimbant le front aimé qui se penchait vers lui. Son désir inconstant rentra par la fenêtre, et le tendre baiser qui fleura les cils d'or, comme un philtre divin, s'épanouit encore, au front des fiancés dont l'âme vient de naître. Car Jeannette et Jeannot vivent dans tous les cœurs, et la chaîne qu'au ciel une vierge a ravie retient l'homme à genoux durant toute la vie, près des anges courbés sur les berceaux vainqueurs. Muse des temps heureux, tu restes sans gardienne, on commence toujours sans jamais achever, la ceinture d'antan qui nous porte à rêver des paisibles vertus de l'âme canadienne. Mais cette âme, aujourd'hui, méprise le vieux temps, où Jeannette priait naïvement la Vierge. Un remous étranger lentement la submerge, et rit des saintes fleurs qui doraient nos printemps. La ceinture fléchée a fui notre demeure, avec l'illusion qui berçait nos mamans, souvenirs disparus des ancêtres aimants. Vous préparez le glas de notre dernière heure. Moue printanière, la dernière neige nous glace, après le faux soleil de l'ours, l'hiver en tapis noir lasse, l'hermine sur le vert velours. L'herbe s'était remise à croître dans l'air humide du terreau, et le bourgeon poussait son goitre au nez du monde passereau. Pendant au moins une semaine, le sol, sous la chaleur mollie, avait repris son rire amène, depuis novembre démoli. Et tourneaux, jets, merles et grives, venus avec leurs violons, symphonisaient sur les solives qui font niche dans les moellons. La libellule damoiselle, reprenant son air sauvageon,
du ramier condamnait le zèle à battre l'aile de pigeon. Arrivant bruit de rafale, toute la famille moineau, dans l'humus se gorgeait la fale, qui rondoyait comme un tonneau. Ça et là, de jeunes boutures, craintifs de voir l'astre en feu, se terraient le long des clôtures, en attendant le couvre-feu. Acharné autour d'une mare, un essaim de grouillants marmots, que l'éclaboussement chamard faisait de là-haut, et des mots. Des croissements de corneilles rauquaient dans le limpide azur, pendant que les nids en corbeille se moquaient d'elle sur le mur. Puis on vit Jean et sa Jeannette qui se regardaient sans parler, lui rougissant, elle inquiète et craignant de capituler. Toute la vie allait renaître, lorsque venu d'en haut, tout noir, apparut le Norrois, ce traître, entraînant son gel et son soir. Et l'herbe tue toute glacée, le bourgeon mourut de douleur, la terre eut sa robe froissée, et les oiseaux eurent sous l'heure. Les nids turent leur mélodie, voyant sous le ciel inclément des perspectives enlaidies surgir à fond de firmament. Jeannette et Jean, le cœur en peine, s'enfuirent du bois parfumé, pour couvrir d'un gilet de laine leur cœur transi d'avoir aimé. Profitons bien des heures brèves qui se réchauffent de soleil, de baisers, de serments, de rêves, dans un merveilleux appareil. Le bourrasque monte trop vite sur nos ébauches de bonheur, et nos illusions en fuite ne laissent que du vide au cœur. Sparks Street. La foule des badauds passe, le regard terne. Toujours la même rue où le flegme lanterne s'étire et se déroule autour des mêmes points, dans un ondulement de hanches et de poings. On dirait un ruban taché d'ocre en poudre, de céruse épandue qu'on oublia de moudre, de cobalt et de vermillon mêlés de noir. Sur le gris du pavé, le long ruban fait voir ces ressauts éclatants qui vont en sens inverse. À tous les carrefours, un autre flot déverse, d'autres badauds en queue au sein du flottement. C'est là que la misère en toilette qui ment vient cacher les douleurs et la faim qu'elle endure. Les rires se font brefs et la parole est dure. Le geste préparé s'envole à foison vers les beautés d'antan qui teignent leur toison. Bonjour précis et sec sorti des voix cassantes. Arrêt devant la montre, œillade aux passantes. Tout est étudié, tout est convention. C'est l'heure où les bureaux font leur procession sur le trottoir usé qui double la grande rue. Bureaucrates courbés à la mine bourrue, petits dactylos revenant au foyer, en quête d'un faux oncle hâte à les giboyer. Ronds de cuir et lagans, les dettes ambulantes, tous ont des voluptés inquiètes et lentes. Le parasite cherche un pactole amical qui le tienne à l'abri du créancier chacal. Fillettes et guenons prennent des airs de reine dans leurs corses guindées qui leur servent de reine. Les séniles vieillards courent les cotillons, et en rajustant leurs fracs par gestes tatillons. Les yeux blancs de désir la charpente frêle, ils suivent ardemment le glu des formes grêles. Tous paraissent lassés et bâillent sans repos, en s'éluant des inconnus à tout propos, pour se rendre importants et concentrer l'envie des autres qui, comme eux, mènent la même vie. Puis s'en va la cohue, après 5 aussitôt, pour revenir demain, après, et puis toujours. Comme les papillons viennent à la lanterne, la foule des badauds passe.
regard terne. Moineau franc, moineau, pour chanter, le cœur plus à l'aise, ta chanson française, fais réglementer bémol et dièse. Car si Toronto n'entend plus qu'une heure, il se peut qu'il meure de ton concerto en gamme majeure. Si, malgré l'édit, tu franchis la zone, toute face jaune, depuis l'interdit, s'allonge d'une aune. Un caddie crochu, belle âme d'îlotte, que Berlin pilote, ta juge fichu dans ta voix biglotte. Mais tu ris des lois et chante sans elle, car les méchants ailes, pas plus que les rois, ne feraient tes ailes. Chauvinisme. Pourquoi chercher dans le vieux monde des trésors de prime beauté, quand notre jeune sol s'émonde du trop-plein dont il est doté? Pour vanter leur cime fâcheuse, les Grecs célébrèrent l'Ida. Faute d'avoir vu nos rocheuses, nous avons mieux au Canada. L'Europe nous parle de fleuves, mais ces fantaisistes ruisseaux sécheraient sous les pierres neuves nos plus modestes ponceaux. Une vague d'eau laurentienne inonderait ces lits, Ouida, avec leurs rives anciennes. Nous avons mieux au Canada. Qui nous parle des Thermopyles et de leurs fabuleux assauts? Dans les fastes que tu compiles, histoire, burine, lonceau. Si, parmi les guerrières chères, les Germains eurent Véleda, sachons qu'à pensant vers cher, nous avons mieux au Canada. Cherchez dans toutes les patries, on ne verrait rien d'aussi grand que la splendeur de nos prairies, où le terroir sans cesse rend les soins qu'on lui donne en largesse. Au midi, ce serait dada. Que faire valoir ses richesses? Nous avons mieux au Canada. Au pays qui produit la vigne, vous ignorez le caribou, et pour vos pêcheurs à la ligne, notre goujon serait tabou. Un poisson blanc du Saint-Maurice nourrirait, disons, le Borda, sans que cette gloire périsse. Nous avons mis au Canada. Jadis, Espagne eut caravelle, nefs, galions et découvreurs, pour livrer des terres nouvelles à l'appétit d'accapareurs, d'alguazils et d'autres rosses, sans envier cette armada, dans le ministère des drosses, nous avons mis au Canada. Vous évoquez souvent le charme des belles des autres pays, mais les peuples de Londres à Parme en resteraient tout ébahis s'ils connaissaient cet œil de flamme que pour nous seuls Dieu dérida. Même au royaume de la femme, nous avons mis au Canada. Ah, chez nous, mère, sœur, épouse, la femme dérobe du ciel tous les divins trésors des douces, et son baiser au goût de miel rendrait fou le plus grand stoïque qui sur terre vagabonda. Même en galéjade héroïque, nous avons mis au Canada.
1661. Comme un rameau jauni qui flotte au fil de l'eau, silencieusement vers la traite prochaine, les Wanda quittent la rive au tout à chaîne, avec leur canotier étrange de bouleau. Le mouvement rythmé des torses nus s'enchaîne, les avirons clairs forment un long doubleau, qui verse dans le lac un rayonnant rouleau d'innombrables paillons que la brise déchaîne. 30 jours ils iront, les portages ardus que hantent le chablis et les rochers perdus ne désarmeront pas la Constance Huronne. L'itinéraire long que la forêt couronne cache maintes embuscades au repli du terrain, mais les tribus ont foi dans le lys souverain. Père Franco, quand Dieu voulut rouvrir ses chemins de la terre aux hommes qui cherchaient le royaume promis, il choisit Tolbiac. Les Germains raffermis repoussaient la Francisque et domptaient le Astère. Clovis pria le ciel. Dès lors ses ennemis faiblirent dans l'effroi du glorieux mystère. Triomphateur vaincu, le Gaulois réfractaire devant les fonds rémois vaillamment se soumit. Des siècles de grandeur ont répété ce geste. Les millénaires vont, mais le miracle reste, qui relève la croix et resserre nos rangs. Les berges de la Seine aux rives laurentiennes, la même voix redit les hymnes anciennes. Les volontés du Christ survivent par les francs. Au maréchal Joffre, si ton pays, que le barbare enflamme, tient hardiment contre l'envahisseur, pour châtier la violence infâme et consoler l'angoisse du penseur, c'est toi qui fus son plus grand défenseur. Reconnaissant nos fières origines, dans l'altitude haut, brave tu chemines, notre vieux sang gaulois s'éveille en nous, car tes poilus font nos terres cousines pour protéger la France de partout. Puisque c'est toi que l'univers acclame, dans les vivats qu'il accorde aux vainqueurs, entends nos vœux, ils nous viennent de l'âme, et monte haut pour atteindre ton cœur. Tu refoulas les hordes du traqueur, qui harcelait les libertés divines. Il tombera le jour que tu devines, l'ardent joueur dont tu tiens le va-tout, car les poilus sortent de leur ravine pour protéger la France de partout. L'humanité prend ton nom pour dictame contre un César qui fut violateur. Le droit martyr sur son gibet réclame le glaive pur d'un régénérateur pour établir l'ordre du Créateur et maîtriser les guerres assassines. Demain déjà la paix que tu dessines remontera toutes les croix debout, car tes poilus découvrent leur poitrine pour protéger la France de partout. Une alliance éloquemment proclame la foi des preux en un libérateur, et regardant flotter ton oriflamme dans l'idéal et sublime auteur, où plane ton génie inspirateur, ta race altière arrache les épines de son front lourd au milieu des ruines. Dans l'avenir, la souffrance l'absout, car tes poilus balayent les fascines pour protéger la France de partout. La culture dit pas de quartier. La femme, l'enfant, l'aïeul, fauché dans la douleur,
affirmeront par la force du drame notre vertu qui fait notre valeur. Ô maréchal, il est pour toute fleur une bonté qui de là-haut s'incline sur chaque lys et sur chaque racine pour mettre cesse à ce hideux bagout, car il faut lui arme la carabine pour protéger la France de partout. Joffre, tu vois, notre muse déclame. Elle voulait te dire le bonheur, ces enfants qui poursuivent ta trame dans le couvent de nos frères mineurs. Elle s'arrête. Or le carillonneur priera pour toi, quand sonneront matines, disant à Dieu qu'il garde tes courtines et fasse fuir l'Allemand jusqu'au bout, par tes poilus saignent des chevrotines pour protéger la France de partout. La moisson des Guérets. C'est un simple village épanoui dans l'herbe. Pour fleurir, il n'a pas les flancs d'un mont superbe, ni, pour se rafraîchir, la perle des embruns. Que le soleil rise au seuil des cataractes, ou que la brise épand en brume inexacte sur le talus précipité des schistes bruns. L'air salin ne vient pas dire ses aventures, aux villageois lassés des terriennes toitures, et rêvant de pays inconnus et lointains, où le corps se flétrit et l'âme se referme, pour avoir renié les amours de la ferme vers des rivages incertains. Il n'a pas de torrent, pas de glacier farouche, pour rompre les chemins sous les cieux des barouches, ni, pour être célèbre, un lyrique vallon, où vient, le front nimbé, soupirer un poète, qui cherche le silence et la rime inquiète, en livrant aux zéphyrs sa tête d'Absalom. Son luth ne te chante pas les fastes de l'histoire, mais il se réjouit dans la fougue oratoire qui dresse, tous les ans, des moyettes de blé sur les champs tordus par le trésor des gerbes. Il fait sa poésie avec l'or des proverbes, dont le grenier vieux est rempli. Il n'a jamais connu l'immensité des fleuves, qui portent bruyamment les humaines épreuves, les paradis perdus aux enfers retrouvés. Mais son calme ruisseau s'égare dans la plaine et pose les ferments dont sa langueur est pleine sur les champs qu'il arrose et qu'il a rénovés. Dans son unique rue où tient tout son royaume, il sait tous les bonheurs que le printemps embaume, avec le coloris des fleurs sur le verre, des plumages sur l'aile et des feux sur les ondes. Il sait tous les berceaux où sont les têtes blondes qui viennent consoler l'hiver. Il n'a pas écouté les bruits ferroviaires qui transpercent les monts et sautent les rivières, unissent les confins des vastes continents et, portant le fracas de leurs locomotives, de la ville de proie aux campagnes actives, arrachent au labour les vœux incontinents. Car c'est là le malheur des vanités aveugles qui fuirent la cité quand la ferraille meugle sur les hélices d'acier et les cantilevés. Elles cherchent la joie et les amours faciles dans les salons troublés des riches domiciles dont les murs bornent l'univers. Il ignore le temple où la femme paraît, étale un orgueil d'idoles adorées et montre leurs doigts blancs, fléchis par le fardeau, lourds des gemmes serties en bagues de platine, en faisant remuer leurs lèvres par routine pour tromper saintement l'œil terne du bedeau. Mais le village prie en son humble chapelle et songe au paradis que sa croyance appelle et demande à genoux devant l'enfant Jésus. Car les cœurs sont naïfs et sincères les âmes, dans l'effroi du péché que punissent les flammes, laissent les vains désirs confus. Il est demeuré franc comme ces vieux érables, et, comme eux, ses vertus profondément durables refusent de plier sous l'effort des automnes. Le premier bûcheron qui, dans la poudrerie, brava l'étouffement des neiges en furie pour offrir un domaine aux graves habitants. Celui qui, le premier, au rythme de la hache, ouvrit dans la forêt au frémissant panache une trouée, la lumière et l'horizon.
Celui-là reste grand de sa grandeur obscure, car il souffla la vie à la chose qui dure, dans les poutres de sa maison. Ce rouge-toit de pruche est comme une semence, jetée en un moment d'héroïque démence, dans une solitude où les persistants noirs pressent leur croix de deuil sur la blancheur des neiges, où la maigreur des loups fait d'avide cortège, aux fauves andouillés surpris à l'abreuvoir. Mais la neige se fond sous la lumière ardente, et le sombre décor, fait pour l'enfer du Dante, s'illumine des feux du soleil printanier. La plante croît, la fleur embaume, et la verdure, brisant le froid suaire avec la terre dure, livre l'humus aux pionniers. La clairière grandit et pousse ses trouées, dans le fer que l'acier franc a secoué. D'autres sols, au flanc large et laborieux, et vidant au soleil la poix du conifère, font naître du hameau la sereine atmosphère. Et la prière prend son vol mystérieux, monte des toits bleuis par les bûches nouvelles, qui prédisent dans l'âtre un essaim de javel, comblant la tasserie et poudrant le moulin, pendant que les colons ployés devant la flamme, dévotieusement offrent à Dieu leur âme, les fleuves du soir opalin. La mise des bois francs et le comment exhument, autour des haies de cèdre et des billes de grume, le trésor enfoui par le colon rêveur, le secret des nuits de l'effort tenace. Elle a vaincu des ans la cruelle menace, et terrassé l'oubli dans le foie du sauveur, et la maison carrée, asile des ancêtres, dardant sur l'avenir l'œil clair de ses fenêtres, se rouvre pleinement aux fils déracinés, qui pleurent aujourd'hui leur mère nourricière, et cherchent à laver la glu populacière qui les retient emprisonnés. Elle dit que le peuple oublieux se décime, en mesurant son cœur à l'axe d'un décime, en jaugeant à poids d'or le prix de sa fierté, qui sombre d'égoïsme et de lâcheté morne, en quittant les hameaux étagés sur les normes, et délaissant les champs de sa nativité, pour aller mendier aux traîtries urbaines, la dégénérescence et les torves aubaines, lui jette un faubourg en salaire brutal, avec les toits sans feu dans les ruelles closes, avec la faim, le vice et ses tuberculoses qui gémissent dans l'hôpital. Et pourtant, les villages aux émotions saintes donnent au cœur plus de joie, aux âmes moins de feinte, pour payer les sueurs qui fécondent le sol. L'apostolat du blé n'a pas d'indifférence pour la peine vouée à la bonne souffrance. La tâche dédaignée est comme un vitriol, et brûle jusqu'au fond la fibre du courage, quand la honte du soc maudit le labourage et reproche à la main une callosité, noire comme un sillon, et comme l'eau profonde, qui porte la naissance et l'avenir du monde en sa sereine austérité. Et village simple et bon où se lèvent les têtes, vers celui qui créa les blés et les poètes, le Dieu de tous les temps et de toutes les fois, qui parle avec amour aux humbles, qui l'écoutent, en un langage clair que les fourbes redoutent, car il inspire au cœur plus d'actes que de lois. C'est ce Dieu qui conserve une âme à la patrie, aux heures où les deuils l'ont rudement meurtri, et c'est lui qui demande aux glèbes de combler les vides que la guerre a creusés dans la race, afin que l'avenir reconnaisse la trace d'efforts que rien n'a pu troubler. Le village a donné sa part à la mitraille, et demande sans peur à la meute qui raille, d'où venaient les héros qui reprirent Vimy, dans les rêves insensés des tortures chimiques, qu'un monstrueux engin des clameurs dynamiques versait, comme un torrent sans cesse revomi, par tous les noirs volcans qui martèlent la terre, sur les enfants des bois luttant dans les cratères. Combien ont étouffé le râle de l'échec et remis l'arme au bras pour avancer quand même, en défiant debout leur épouvante blême, pour la gloire du vieux Québec. Le paysan s'acharne au viol de la victoire, et son œuvre soutient la foule expiatoire, qui pour la liberté donne son jeune sang. Ceux qui sont tombés sous l'horrible avalanche, des obus et des gaz que la rage déclenche, par terre et par les airs, meurent en bénissant le souvenir consolateur d'un vieux village, pour que les fils du sol, brisant le vasselage, redressent sur la vie un front moins soucieux, pour que leurs yeux n'aient plus, sur les fermes inertes,
le spectacle émouvant des campagnes désertes et des ruines devant eux. Les révolutions naissent dans les campagnes. L'idéal tire fuit, quand même, hors des bagnes que les vieux préjugés imposent au labeur. La vie César n'est plus, qui bouscule les foules, dans la mêlée ardente où l'humanité croule. Les ferments qui germaient dans la chaude vapeur s'échappent du sol noir dont ils brisent l'écorce et poussent librement leur richesse et leur force dans l'azur et la brise où vont les vols d'oiseaux. La tombe qui dormait dans la féconde vase grandit dans les rameaux des chênes en extase et vit dans les frêles roseaux. Il est temps que la bêche élague la couronne et frappe sans merci la horde fanfaronne des courtisans improductifs et vicieux. L'ouvrier des blés mûrs et l'artisan des villes gardent libre leur cœur. Si leurs mains sont serviles, ils ne comprennent pas qu'un roi capricieux puisse aux hommes nier le droit sacré de vivre, quand la fausse grandeur de son orgueil l'enivre. Ils songent que la vie appartient à Dieu seul, et savent que le glaive aux mains des chefs d'empire vient des rages d'enfer et de la haine pire, qui remet Jésus au linceul. Il est temps que la mort halte sa chevauchée pour glaner les froment de la plaine fauchée. Le travailleur a droit de s'attacher au sol, où sont nés ses aïeux, où grandit sa famille, et quiconque osera toucher une ramille aux arbres de son champ, ou promener le vol des décrets inhumains dans la paix des chaumières, aura le sort affreux d'être maudit des mers, dont les vœux vont tout droit au cœur sanglant du Christ. Mort pour elle, et mort pour ceux que la souffrance a jetés à genoux dans un cri d'espérance, vers le Fils de l'homme proscrit. Quand la ville mourrait, en toutes ses usines, effriteraient leurs murs aux sueurs assassines, sur d'informes débris par la flamme lavée, quand ces riches manoirs crouleraient en ruine, sans rien laisser au poissement de la bruine qu'un peu de leur poussière en buant les pavés, quand le palais-théâtre et ses lambris à fresques tomberaient dans l'igout qui le déborde presque, quand le temple, trouant l'azur silencieux de ses accents d'airain qui parlent dans les cloches, verrait dans son vaisseau la mousse sur les roches, le blé pousserait vers les cieux. Mais le village reste et règne sur le monde, son sceptre est le froment que le soleil inonde, sa couronne est de fleurs, et son glaive est un soc. Il donne, avec la paix l'amour créé pour l'homme, les grandes libertés dont la joie est la somme. Il impose à la source une assise de roc, et veut qu'elle lui verse, en écoulant ses perles, dans le bois abritant les pinsons et les merles, sa fraîcheur pour les nids, ses ondes pour le pré. Il est plus près du ciel, ayant la foi naïve, et ses vœux vont plus haut, lorsque la nuit pensive éteint l'horizon empourpré. Tout l'avenir tient dans la glèbe avec la vie. La puissance du ciel par le crime ravi condamne l'homme impur à corber son front lourd. Sur le sol indocile est fait pour l'esclavage. Terre, tu gagneras ton pain et ton breuvage. Le calme de tes nuits viendra du fait des jours, aux sereines pensées, aux paix égalitaires, au sublime repos. Tous les bruits vont se taire, après que la prière aura fermé les yeux. Dans les villages simples, la sainte fatigue cache au regard ému, comme l'enfant prodigue, la ville qui pleure vers Dieu.